Ah la vache. Dormir le soir. Bah oui, je me doute. Je me doute. Non mais ça va, hein. Je pensais que ça allait être plus méchant. Ah, il risque d'avoir des pauses. Ah ouais, bah oui, c'est comme bête. On les arrête avant. Oui, bah oui, non, mais bon, il faut bien que ça se fasse, hein. Il faut bien que ça se fasse. Donc ça stimule le trompe. Bah oui. Allez, gamin, c'est bien. J'aime bien les sensations fortes de toute façon là. C'est bien les gamins. À droite. C'est bien les gars. Allez. On va se faire dépasser. Bah oui, c'est ce que je vois. Allez, devant, allez. Allez.
fait parce que ça fait plaisir aux gens. Mais Ouais, d'accord. en général, C'est sympa. on s'entraîne quoi. Oui, bah oui, oui. On fait des compétitions Mais ouais. sur terre et puis là, la compétition terre sont terminées. Donc on va commencer la neige. La neige, bah À oui. gauche, Kip, à gauche. À gauche, Kip. C'est bien. Ouais, dis donc, hein. Allez, les gars, les gars. On va partir à la neige Ah, plus ouais. janvier. D'accord, ouais. On va partir dans les Alpes. Ok. Hein. Là, j'ai prévu une course en arrivant et puis après on a loué. On a notre petite fille qui a 2 ans, donc qui a 1 an et demi. Ah oui, bah ouais. On les chiens, pas très loin du chalet où on a loué, il y a des filles de chercher. Ah bah c'est bien. Là, il y a Ouais. pas de neige, mais ça a tombé les 5 derniers jours, il y a tombé un petit peu de neige. D'accord, ouais. Oh, puis ça va venir, Ouais, je pense que ça va. rien à voir. Là, on va arriver dans un bois. Pas de bois, comme ça. Il fallait bien en mettre vite, hein, parce que. Le terrain, il est grand. Allez, Oman, hein. Allez, Kim, hein. C'est bien. C'est bien. Allez, d'avant. Allez, c'est bien. Allez, c'est là, vite. Allez, c'est bien. Non, Tony, il faut tourner là. Gauche, Kim. Ah oui. Ça les repose un peu. Ouais, bon. Voilà. On Bon, allez, on y va, les gros. ils ont l'aller là. Bon, là, il faut savoir qu'ils n'ont pas l'habitude de courir en. Ouais, se mettre. Bah oui, hein, quand même. Allez, c'est bien. Derrière, les deux, ils ont l'habitude de courir ensemble, mais les autres, non. Non, d'accord. Allez, là, c'est bon. C'est pas les mêmes attelages, Ouais. on peut les faire différents. D'accord. Mais bon, c'est pas mal, c'est pour regarder. Ouais. On va courir un peu. Allez, les gars, c'est bien. Si vous voulez que je descende, là, je descends. Non, allez-y, on va peut-être en haut, mais là, pour l'instant, Ça va. bah là, moi, je cours plus pas, je cours, c'est tout. La bon travailler, ça leur fait du bien. Oui, je suis bien, non, mais... Ah bah donc tout à l'heure le petit jeune. Ouais, c'est ça là-bas. Ouais. J'ai dit enlever ça parce que Ouais. je suis une plage, il y a 4 chiens mais on est C'était... avec 4 chiens tout seul. Ouais, Sur c'est le pas... jeu de fond, c'est pas évident. Non, c'est pas évident, exactement. Allez, c'est bien. Bon, ouais, il y a les équipés, on faisait un peu. Allez les gars, c'est bien. Allez, Kimounette. Ah. Attends, il y a une pause. Pause pipi, ouais. Attends, Oman, attends. Ça les repose un peu. Allez, on y va. Allez, c'est bien. On va remonter sur rouge. Ouais, mais bon, vous le dites, hein, pas les escader, c'est bête quand même. Allez, on y va. Allez, les gamins. Allez. Allez. Ouais, là, c'est dur. Hein. Ils vont monter ou pas? Allez, devant. Allez. Allez, baby. Devant. Devant. Allez. Allez, on y va. Il y a une pause pipi. Je descends. Ah, ouais. Il y a du point. Ouais. Chou. Hop. Voilà. Allez-y. Ouais, puis bon, là, c'est pas... On vous laisse là. Ouais. Oh là là. Attendez, hein, que je m'installe, je vais me casser la binette. Les chaussures. Attendez les chaussures. On y va. Allez, c'est bon. Oui, c'est bien, non, c'est sympa. Non, franchement, sans regret. Non, c'est bien. Au milieu du parcours. Ouais. Ah,
tous les semaines, tous les Bah, moi j'essaye toutes les semaines, après avec le travail, ouais, c'est pas évident. la semaine c'est pas évident. Ouais, Donc ouais. le week-end c'est sûr. Bon là je suis en vacances, donc j'ai pu entraîner hier, avant-hier. Demain on fait une animation avec un senior d'Amiens. Ouais, c'est ce que votre gars me disait. Ouais. Ouais. Ah, ouais. Après j'entraîne lundi, mardi. Ah ouais. Après bon, après c'est pas dedans donc. Oui, repos. Lundi, C'est normal. Ouais. bon, mardi, donc mardi travaille une fois. Après jeudi, vendredi, bah, c'est pareil. Oui, bah oui. Et après bah, c'est le week-end. Devant. Allez Kim. Allez non, ouais je sais bien. Allez baby, allez non, allez Evie, allez c'est là. Allez, je laisse tirer. Hein. Bah, Allez Lou. Faut la cour. Allez les gamins. Allez Oman. Allez Kim. Voilà, après, j'ai été contacté par des personnes qui voulaient faire un tour en kart. ah ouais. Mais c'était pour un... Ils se sont mariés, donc en fait ils voulaient faire ça pour leur Ouais, leur pour mariage, ouais. un garçon de fille. Ah ouais, c'est sympa. Ouais. Ouais. Aujourd'hui je peux vous prendre vous, mais bon. Puis après il y avait tous les copains qui sont là. Ah ouais, Ils c'est voulaient pas. pas prendre tout le monde. Bah non. Seulement une ou deux personnes, mais Ouais, ouais. c'est un peu... Bah non. Donc après, comme je dis, pour faire plaisir, je veux bien, mais... Ouais. Bah non. Voilà, donc du moment où tu sais de pointe, on arrive à 30-35. Ouais, quand même. Et il faut savoir que quand on fait pas de créneau, les moments où on fait des expositions aux canines de beauté, Ah d'accord. Ah ouais. quand ils sont pas tout seuls, bah, Oui, bah oui. faut l'été pour... Pour l'été pourré, bah oui. Vous avez déjà remporté des prix Ouais, bah, Mona, qui le prix, là, qui est devant lui, et il y a 3 titres de champion. Ah ouais. Donc, bah, l'équipe champion international. Donc, on lui promet. D'accord. Ouais. Je dis, oui, il y a plus que le tour de Somme, je pense. Puis après, bah, devant, ils sont jeunes, donc... Oui, pour l'instant, ils sont pas encore. Ah, ou même si, il a rencontré des expositions. On est jeunes, il y a 10 ans, mais on commence à en faire quelques-unes. Ouais. Bon, c'est une passion, hein. Comment? C'est une passion. J'ai la chance que ma compagne, elle est comme moi, donc Ouais, bah c'est bien, c'est bien. c'est carré. Ouais, c'est ce qu'il faut. Ouais. Il n'y a plus qu'à motiver la fille et puis Voilà. Allez les gamins, c'est bien. Allez. Ça va quand même? Hein? Attends, on va attendre, on va faire une pause parce que je regarde justement la caméra si elle est pas sale. Ouais. Allez les gamins. Allez les gamins, c'est bien. Bah, c'est vrai que ça va, il pleut pas. Il pleuvrait, c'est Ouais, c'est agréable. agréable. Ouais, non, c'est agréable. Ça va. Allez les gamins, c'est bien. Ouais, c'est bien parti. Allez Kim, allez Oman. Allez. Non, devant. C'est bon. Et le chariot, c'est fait maison ou c'est. Vous avez acheté? Non, je l'ai acheté, Je l'ai acheté. il est en aluminium. Ouais, c'est ce que je vois. Ouais. D'accord. Ça s'appelle comment? Un kart. Un kart. Un kart 4 roues. Quatre roues. D'accord. Maintenant, il y a des cartes en rond, mais on peut pas le faire. Ouais. Moi, je préfère, bah, c'est beaucoup plus stable. Oui, c'est ce que j'allais vous dire. Oui, ça doit être un peu casse. Ah, ça c'est la. C'est bien, les gars. Allez, on y va. Allez, Evie. Allez, Stella. Ça les repose un peu les filles. Allez, Kim. Allez, Oman. Allez, Nana, baby. On va tout tendu. Allez. C'est bien, les gars. On a toute la neige, hein? Ouais, exactement, ouais. Je sais pas, il a du mal à venir la neige. Hein. Ouais, moi, ici, tu vois, ça doit être... Ouais. Allez, c'est bien. Bon, des fois, l'année dernière, on a eu notre dose. Hein. Ouais, c'est bien. Ou alors, faire une descente, sympa, le faire le virage à la fin. Allez, c'est bien, on est parti. Allez.
km que 6 km quand vous les entraînez, vous faites pas Ouais, plus. bah, moi, je trouve qu'on n'a pas vraiment de parcours après adapté. D'accord, ouais. On a un parcours qui doit faire 7 km, 7 km et demi, mais on n'a pas plus long. D'accord. Après, il faut souffler, mais après, il faut avoir le temps de les entraîner. Ah oui, oui, tu peux pas faire. À droite. Allez, devant, devant, devant. Allez, allez. Droite, droite. Allez. Ouais, pas touché, pas touché. T'as vu ça comment je suis doublé? Voilà. T'as rien compris, hein. Allez, les gamins. Ma mère qui va être contente, hein? Ça va te faire une... Tu vas t'arrêter 30 secondes? Ouais, parce que les pauvres chiens, ouais. Alors? Ben sympa, c'est bien. C'est bien, ouais. Bon, c'est beau. Je m'attendais que ce soit plus... ouais, plus... Je pensais que ça allait être plus fort, quoi, voilà. Ouais, plus violent. Et c'est très bien, c'est très bien. Oh non, c'est bien. Agréablement surprise. Par exemple, il y a votre fois, il y a le mien. Oui, bah oui, bah oui. Non, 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 C'est vrai non, que non. des moments, à mon avis, si je... Vous allez voler, là, à mon avis. Là. Ouais. Ils sont On y pas, va? Allez, on y va. ils sont pas Après, repartis. Hein. juste pour le terrain qui est pourri. Oui, là, c'est gras, hein. C'est On est gras. en Hein. train de l'été, c'est sec, ça se Ouais, ouais. Le meilleur temps que j'ai fait ici sur le parcours ici, j'ai mis 17 minutes. Ah ouais. Ah ouais, ouais. Avec deux jeunes en vélo. D'accord. Ah, c'est vous faites la compète en vélo aussi, hein. Ouais, on fait des compétitions. Ah ouais. Et il y a 15 jours, on était Et vous avez... non, bah disons que nous, c'est des chiens qui font aussi les chevaux et en fait, on tombe avec eux. En fait, il y a deux types. il y a deux catégories. Deux catégories, quoi. Ouais, Il y a d'accord. vraiment des chiens typés courses. Et eux, ils font que ça, que ça, que ça. Ouais, donc, ouais. Et après, il y a plus les nôtres qui font aussi les chevaux. Ouais. C'est pas le même gabarit, quoi. Mais si tu fais court, c'est comme un chien de gardement, quoi. Ouais, ouais, ouais. Comme ça, long surface, Ouais, d'accord. super Ok. maigre, Ouais, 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 ouais. typé pour la course. Pour la course, ouais. Bon, après, il faut savoir que derrière, c'est comme un chien de 7 ans, un chien de 7 ans. Oui, tout à fait, ouais, bah ouais, ouais. Ouais, ils tirent bien quand même. Hein. ils sont encore, hein. Ils tiennent la route. Hein. Oui, j'ai mis un vétéran, il y a 12 ans. Ah ouais. Ah, d'accord. Bon, à la base, c'était tranquille, mais... Oui, mais... Bientôt qu'ils courent, ça leur fait plaisir. Bah, c'est exactement, ouais. Et de toute façon, on l'a vu, là, le jour où on a arrêté, Ça les... Oui, bah, on a oui. déjà attrapé un coup de fou. Ah, ouais, ouais. Ah, puis ça les entretient quand... Allez, gars, allez. Allez. Et avant, il y a la noix. Ah, d'accord. Donc là, je l'ai donné à Michael, bon, c'est notre ami de toute façon. Oui, bah ouais, ouais. Bah, tout c'est qu'elles soient bien choyées, quoi. Et Bubur, à l'origine, il venait de chez Michael, puis son 4x4. D'accord. Allez, à gauche, gauche, gauche. C'est bien. Allez, c'est bien. On fait la ligne droite au galop. Allez, la ligne droite au galop. Quand tu veux. Et là, faut tourner. Hein. Il faut tourner. Oui, aïe, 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 aïe. Ça glisse en vélo, hein. À gauche, Kim. C'est un vélo, madame. Oui, c'est un vélo, mais c'est ce que je dis. Ça glisse. Allez, devant, Kim. Allez, allez, Ouman. Allez, Stella. Allez, là. Allez, vite. Allez. Alors là, c'est pas le problème, c'est quand tu t'en pas en ligne, Ouais, ça y est bien. beaucoup moins bien. Ça manque de... Ouais, mais bon. En fait, Allez, Kim. c'est- Attends, parce que je me remets bien. Allez, c'est bien. Voilà. Tu es là, tu l'es, ça. Allez.
quand Ouais, même. ça Hein. passe bien. Moi, j'ai Ouais. juste fait un peu le petit spot parce qu'elle est bien. Ouais, ouais. Vous n'êtes pas à pied derrière, vous êtes monté sur le truc aussi? Ouais, bah, Ah depuis tout à l'heure, je suis dessus. Hein. Ouais, d'accord, ok. Mais... Ouais, ouais. Non, mais c'est bien. Non, non, mais je demandais par rapport aux chiens, voir un peu. Allez, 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 c'est bien. Allez, Kim. Non, je vais m'arrêter 30 secondes. Ils sont fatigués, ouais, ils sont fatigués. Il y a envie d'aller au... Ouais, T'es là, t'es là, il est venu. t'es là. On y va? Allez, Allez, devant, ça y Kim. est. Ah, le problème, c'est que je cherche pas pour prendre, hein, le tour. Ouais, bah oui, bah oui. Allez, on y va. Allez. Allez, bien, allez, Nona. Allez, Oman. Allez, Kim. On va arriver là. On va arriver tous les 50 mètres. Allez, Oman. Allez, Kim. Allez, allez. Allez, viens. Il y a des mains. Oui, oui, il y a des mains. Allez, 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 devant. Allez, Oman. Non, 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 sans façon. On va essayer. On va prendre une douche. Non, ouais, non, on va prendre une douche. Allez, on y va. Allez, allez. C'est dur, hein, faut bête. Allez, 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 on tire. Allez, gros. C'est vrai qu'il y avait de l'eau là. Ah, j'ai l'air. Allez, D'accord. viens. Aïe, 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 aïe. Allez, devant, devant. Allez, toutou. Allez, c'est bien. Ça va. Bon, écoute, regarde, ils ont l'air motivés. Allez, viens. C'est bien. Bon, ça arrive au vélo, on va s'arrêter après. Ouais, waterproof. Allez, Bah oui, c'est bien, c'est sympa. allez, Allez, devant, devant, devant. allez, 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 devant. Viens, allez, loup. Putain, Nona, elle en a marre. Allez, viens. Arrête. Elle est fatiguée. Allez, gros. Ils sont fatigués. Hein. On est arrivé. C'est crevant la boue comme ça. Hein, pour, hein. Oui, ils sont habitués, oui. C'est crevant, hein, ouais, parce que bon, ils ont quand même bien lavé. Oui, je me doute aussi derrière là. Et vous, On y va? On y va? Allez, Ouais, on y va. allez, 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 hop, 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 allez, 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 Kim. allez, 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 fort. allez, devant. ouais, attention, ouais. Allez, devant. Allez, devant. Allez, Kim. Allez, devant. C'est pour vous, ouais.